ndaliwona dzanja la Mbuye, ndaliwona dzanja la Mbuye, ndaliwona dzanja la Mbuye, ndaliwona dzanja la Mbuye. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu. Believer, lero pa 13 April 2023, sabutopiki kukhala kudzanja lamanja la Mulungu. Believer, tiwerenge limodzi book la Yohani chapter number 21 verse number 1. Mawu otsogolera. Yesu aonekera ku nyanja ya Tiberia. Verse number 1. Zitapita izi, Yesu anadzionetsera kwa ophunzira ache ku nyanja ya Tiberia, koma anadzionetsera chotere. Anali pamodzi Simoni Petro ndi Thomas wotchedwa Didimu, ndi Natanieli wa ku Kana wa ku Galileya, ndi ana a Zebedayo ndi awiri ena akuphunzira ake. Simoni Petro ananena nawo ndinka kukasodza. Ananena naye, ifenso tipita nawe. Anatuluka nalowa ngalawa, ndipo musiku muja sanagwira kanthu. Koma pakuyamba kucha, Yesu anayimirira pambali pa nyanja. Komatu akuphunzirawo sanadziwa kuti ndiye Yesu. Yesu ananena nawo, ananu muli nako kanthu kakudya kodi? Anayankha iye, iyayi. Koma anati kwa iwo, ponyani khoka kumbali ya dzanja lamanja ya ngalawa, ndipo mudzapeza. Pamenepo anaponya, ndipo analibenso mphamvu yakuyikoka chifukwa chakuchuluka nsomba. Pamenepo ophunzira uja amene Yesu ankamkonda kwambiri ananena kwa Petro, ndiye Ambuye. Simoni Petro pakumva kuti ndiye Ambuye anadziveka malaya apathupi, pakuti anali wamaliseche, nadziponya yekha nyanja. Hallelujah. Verse number 8. Koma akuphunzira ena anadza ngalawa, pakuti sanali kutali ndi mtunda, koma monga mikono 200 nakoka khoka la nsombazo. Ndipo pamene anatulukira pa mtunda, anapenya moto wa makala pomwepo ndi kansomba kosanjikako ndi mkate. Yesu ananena nawo, tenganiko nsomba zimene mwazigwira tsopano. Chifukwa chache Simoni Petro anakwera ngalawa nakokera khoka ku mtunda lodzala ndi nsomba zazikulu 153. Ndipo zingakhale zinachuluka kotero, koma silidang'ambika. Khoka silidang'ambika. Hallelujah. Hallelujah. Ndipo zingakhale zidachuluka, believer, pamenepo zingakhale zidachuluka kotero, khoka silidang'ambika. Verse 11 kundidalitsa kwambiri. Anakola nsomba zazikulu. Believer, kudziko kuno anthu amakola, koma liyang'aneni tinsomba takero onga nzalama.
bonya bonya, kuchezela usiku wonse bonyekeka. Yesu arauza kuti ayi taponyerani kudzanja lamanja. Adakola nsompa zazikulu, adakola zambo zazikulu, kandi bombe koma akuluakulu, kandi akampango koma akuluakulu, kamakakana akuluakulu, biliva zabwino zazikulu zochuluka zosaononga khoka kudzanja lamanja. Paseji biliva njodzadza kwambiri ndi minofu. Dzulo tinali pano timanena kuti mzimu wobwerera. Dziko langa mwana Mulungu kwadzadza anthu opita kupitiratu, kupitiratu. Oiya, bwererani, Yesu akukudikirani. Bwererani, musangopitiratu, khalani onga Tomasi Didimu. Bwererani pamalo panu, bwererani mudali intercessor, bwererani mudali mayi wa chigwirizano, bwererani mudali wa kwayala, bwererani ntchito ya Yawe ikukudikirani, musachite manyazi. Bwererani, musachimvere chiwanda chimene chikunena kuti ukapita ukapusa, ukapita ukakhala ndani, ukapita akakuwowoza, ukapita ukakhala wang'ono ndi chiwanda chakugahena. Bwerera mdzanja la Atate wako. Bwerera, muda uchoka mpingoja, pano muli mipingo. Bwererani a bishop, bwererani a mama, bwererani wa baba, bwererani a banda, tabwererani a mwari, bwererani a muhango, bwererani anabanda. Ndikuti bwererani, musachite manyazi. Ena mudakangana ndi malo anu. Bwererani, mzimu wobwerera ufunika, okhalanso pamalo panu ufunika. Bwererani kubanja lanu, bwererani ndi akazanu akakulandirani. Pitani mukapepesane, sole akazanga. Ndalo ndikamba ndi wina panopo mchaka chino cha namba 10 adachoka kalekale pamalo pawo, adachoka kalekale pa banja lawo, ali kutali ndi mkazi wa chilendo. Ndimati nkudandaulireni, bwererani, tayambani kuimbira na mafoni simupusa. Bwererani ananu akhalangatana masiye, ananu akatavala dzochita pasidwa ndi ena ngati bambo awo palibe niyo mulipo. Bwererani. Amayi ananu ovutika kwambiri, ananu okuvutika, ananu okhalangatana masiye, ananu ovutika, ananu ovutika kwambiri kusowa chikondi cha mayi awo, ananu okuvutika kwambiri. Bwererani. Ndimati ndilise khwerere kwa inu amene mwakakamira munaeni. Samverani mapemphero amene kupemphera mkazi nzanu, mapemphero mkazi nzanu ali mmapiri. Zimenezi dziko nongetserani inu, tsogolo lanu sikhala bwino. Ndikukamba ndi ena amene mwakakamira zaeni, lolani kuti mwapange rilizi abwerere kwawo, abwerere kubanja lawo, abwerere kutumiki wawo, abwerere pamaso pa Mulungu, abwerere. Ena muchita udzowa kuti adali abusawa ndagwesa ndine, tagwedezani. Abwerere kurumiki, abwerere kwa akazawo, abwerere. Ndikuti abwerere, Yawe akwadikirira. Tomasi anadziwa, no, sindimakhala kunja kwa nyumba ndekhandekha nzanga ali mkati. Kumene adapitako adabwerera, ndikudzakhala ndi anzake, ndikudzamba khala limodzi, anzake nkufotokozera, amafotokozera atabwerera. Ndimati nkutsimikizeni, mukabwerera tidzakuwuzani zimene Ambuye atichitira. Mukabwerera tidzakuwuzani kuti adali pano Ambuye ationekera. Mene mudatisiyira si mmene lero tili.
arikweza mulungu kwambiri. Tabwererani mudzaone, bwererani mudzaone kukoma kwa Yesu, bwererani mudzaone kutsekemera kwa Yesu, bwererani mudzaone tikumuyimbira Ambuye tili ndi mtendere, bwererani mudzaone zimene Yawe achita kuno zaka 10 mudzadabwa, bwererani mudzaone zimene Mzimu akuchita, bwererani mudzaone mene Ambuye atipambanitsira, bwererani mudzaone maumboni athu tili ma testimony akuluakulu. Ndikuti bwerera pamalo pako tidzakuza zimene Yesu atiuza, atituma ife tayenda atatuluka. Bwererani mudzaone, ndikuti bwerera osachita manyazi. Mwana olowerera adabwerera. Ndikukamba ndena mudachoka pagulu kuchoka chifukwa chopsa mtima, mudangokangana zifuka zosamveseseka. Bwererani, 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 ndikuti bwererani, bwererani. Ndali malo ano othandiza kwambiri kuti zinthu zilongosoke. Chechi nkaenda bwino ndinuyo chuma chanu kumathandiza, koma ndiyerekeze delegeza dakuchosani pamalo. Ndikupempheni bwererani, musachite manyazi. Bwererani. Kaya anthu aseka, kaya anthu anena bwanji, ana kuti mkulu ingombwambwana, mayi ingombwambwana, koma ndikutsimikizireni dziko iseka koma Mulungu saseka, koma kukukhumbarirani. Ndibwereze pamenepa. Aneba dzanena arani akumana nazo abwerera, maganiza kuti ukhalabe konkota mvera. Mulungu akukhumbarira ngakhale ena akuseke, Mulungu akukhumbarira ngakhale pa mpingo po ena sakumvesesani, koma Mulungu kumwamba akondwera kwambiri. Mari mfunse chabwino nchiti kusangalasa anthu kapena kusangalasa Mulungu? Chabwino nchiti kumvera dziko kapena kumvera Mulungu? Ndikulimbikitse mwana Mulungu, bwerera pamalo ako. Intercessor opembedzera, bwerera pamalo ako. Mwanthu wokwera bwera phiri nkupembedzera, bwerera pamalo ako. Believe othandiza zitumiki mdzakhumi komanso dzadzifundo, ana masiya amaphunza ifuna chainu. Ndimati nkulimbikitse, bwerera pamalo ako. Loleni tipite chimene Mulungu atisenzesa lero. Lero tikunena kuti kukhala kudzanja lamanja la Mulungu. Believe kudziko kuno kuli anthu ambiri amene ali kumanzere. Ndimafuna ndilize khwerere, pali malo awiri, kudzanja lamanja kapena kulamanzere. Ndimafuna ndidandaulire dziko langa, tiyeni tikhale kumanja kwa Mulungu, tiyeni tikhale kudzanja lamanja, chifukwa kudzanja lamanjaku nkumene kuli nsomba, kudzanja lamanjaku nkumene ife tingakole, kudzanja lamanja nkumene ife tingapambane, kudzanja lamanja mpamene kumachoka maumboni, kudzanja lamanja bilife kumachitika zozizwa. Ndichite chakudandaulirani bilife, bwera kudzanja lamanja la Mulungu. Malemba anena kuti Yesu akuonekera akuphunzira ake ku nyanja ija ya Tiberia. Bible nena kuti Simoni Petro pamodzi ndi achina Didimo, aupezeka Didimo ali pamodzi ndi achina Simoni Petro, ali pamodzi kumene kundi ana Zebedayo, ali pamodzi kumene kundi Natanieli, ali ku Tiberia. Bilifa Simoni akuti ndikupita pine kopha nsomba kowedza. Ophunzira onse aja kuti tiyeni tonse tikaphe nsomba. Nthawi nkuti Yesu bilifa adzuka aonekera kale akakakadali kachitatu. Malemba anena kuti amuna aja anapita kapha nsomba usiku wonse sadakole. Adayesa kuponya makokawo koma osakola, adayesa kuthamanga koma osakola. Ponya mbali ibilifa ngakhale ponya sadapezeke, ponya mbali yobilifa kampango sakupezeka, ponya mbali ngakhale makakana onga akunsanje osapezeka. Usiku wonse manso mulitulo, sanagone koma sakukola, sanagone koma sakukola. Usiku wonse kuponya makoka koma alibe ngakhale nsomba. Yesu adaonekera pakati pawo koma iwowo Yesu sadandziwe. Ndakwafunsa funso ananu, muli nako kakudya kodi? Malemba anena kuti adayankha anthu aja kuti tilibe. Ndiye Yesu akwauza, okay chabwino, ndakuonani malo amene mukuponya makoka, sinthani mbali.
ponyani kudzanja lamanja la khoka lanu, ponyani kudzanja lamanja osati kumanzere, kutanthauza kuti amuna yawa ankaponya kwambiri kumanzere, ankaponya kwambiri kumanzere, mwina nkutheka nkaponya kumadzulo, mwina nkutheka nkaponya kummawa, koma Yesu atabwera adari ponyani makoka kudzanja lamanja, ponyani makoka kudzanja lamanja, kudzanja lamanja ponyani kumeneko. Pilifa akadakhala ena akadamuza Mbuye kuti kuregu usiku wonse usidzikuyenda kapena kuti thamanda insomba palibe, akadamuyankha choncho. Pilifa nsomba nthamanda muzilipo, koma saidi imene ukuponya muli nsomba zambiri koma mbali imene ukuponya mbali imene kulibeko. Pilifa pakusoeka vumbulutso, pakusoeka Pilifa akuwululire kuti mbali yokola ndi iti. Mbali yakumadzulo Pilifa ukhoza kuponya kwambiri koma sukola. Mbali yakumamawa Pilifa ngakhale pakuoneka kuti nkokuya, koma Pilifa ukhoza kuponya kwambiri koma sukola. Mabuku ena adayilemba nkhani adanena kuti adamuyankha Ambuye tayesera ife, tayamba pano chama 7 mukutipeza pano nchama past 3 mafolokoloko, tayesa ife ndipo dzikuoneka ngati thamandayi kulibe chilichonse. Ndiye Yesu akozana kuti muponyere kwakuya. Pilifa ikumbukira nkhani imene Yesu akoza kuti muponyere kwakuya, mukumaponya kwa mpiri ukuku kosazika, ponyani kudzanja lamanja la ngalawa lanu koma kwakuya. Dziko langa ladzaza kwa mpiri ndikumangoponyera chambondo. Pilifa dzikumafunika kukankhira kwakuya. Ndimati nkulimbikitse mwana Mulungu, kankhira kwakuya, kankhira kwakuya chombo chako, ponyera kwakuya makoka, ponyera kwakuya ukola. Wachita zinthu cha mtunda, wachita zinthu sudaponye kwakuya. Ndimati nkulimbikitse, kankhira kwakuya, kokera kwakuya, chitira kwakuya kupali chozizwa chako. Lero timati tilimbikitsane, ponyera kudzanja lamanja, ponyera kudzanja lamanja, wedzera kudzanja lamanja, pemphera kudzanja lamanja, lemekeza kudzanja lamanja, pereka kudzanja lamanja, imbira kudzanja lamanja. Ukola osati kungokola, koma nsomba zikulu, osati zikulu wamba, koma zochuluka, zikakhale zachuluka koma sizing'amba khoka. Pamenepo mwana Mulungu, thandizo lanu, maumboni anu ali kumanja kwa Mulungu, ali kumanja kwa Mulungu. Ponyerani kudzanja lamanja, ponyerani kumene ku Pilifa. Akanena Yesu chita, akanena Yesu samalitsa, akanena Yesu samachedwe, akanena Yesu ponya kudzanja lamanja, udziponya kudzanja lamanja. Chifukwa kumeneko kuli nsomba bigi, nsomba zikulu, nsomba zochititsa kaso, kuli akampango akulu, kuli zambo zikulu, kuli makakana akulu, kuli akampango akulu, kuli abombe akulu, kuli milamba ikulu. Mwana Mulungu, kumanja ende ukadzikola suvulala, khokako sionongeka. Kuleku ambiri amene akuchita mopanda mawu amatha kukola koma kuononga somakoka. Ndi ukamba ndi ambiri amene adalemera kudziko kuno munjira zakumanzere zotsatira zake amang'amba makoka awo. Ndunena ndi ambiri ngachuma koma ngachisoni kwambiri, ngolemera ndi mtima galimoto koma ali mchisoni, chifukwa chuma chawonso adaphera. Endi kudzanja lamanzere Pilifa anthu amalira, kudzanja lamanzere akhoza kuona kuti akola koma khoka ikung'ambika. Dzanja lamanzere ngakhala linadzo koma akazi amangopita pachabe, mkazi akutuwa amangotaya magazi chifukwa cha chuma. Zizimba zakwa sing'anga Pilifa tamvera ali mzinthu koma ng'amba makoka, adalemera koma ng'amba makoka, sakubala chifukwa cha chuma ng'amba makoka. Mwana wawo wina ngopenga misala ng'amba makoka, akoneka wa mabenzi ambiri koma ng'amba makoka. Ana ake onse moneka osereseka ng'amba makoka.
ana ake onse kusukulu sachita bwino ng'amba makoka mafedo ache samayenera ngati kwa mamiliyoni adamusa kwa asinga kunena kuti ukadzangogula thalausala udzapenga chuma chidzapita ngolemera inta kumamoneka ngati mphawi ang'amba makoka. Tunena kuti ukaponya kudzanja lamanja Yesu aranena khoka sing'ambika. Wina ngwachuma mundivomereza bilifa amachita phera abaleke akuta chaka nchaka amwalira cousin wake, amwalira sister wake, amwalira mzukulu wake, amwalira brother wake. Basi kumango asakudwala bwino banja ndi mutu wanga pia mpamene matrake kugulabe makoka kung'ambika. Ali mdzukulu koma dzunzunza bilifa mundimvaka. Tikamachita pomvera Mulungu, tikamakola nsomba titaponya kudzanja lamanja pomvera mawu, bilifa chisoni sichimapezeka chifukwa timayenda mumtendere. Malemba anena kuti atadzikola atafika pa mtunda nsomba zidamba odyedwa. Bilifa alipo kudziko kuno olemera kwambiri koma samadya chuma chawo sadya. Olo Fanta unioni mfriji mwawo sangatsegule kumwa adankaniza sing'anga. Apapa atakola pa mtunda akuti nsomba zidadyedwa. Yesu adapa sadadalisa muna nutadyani zinthu zako mazidya udakola wekha. Makoka ako sadang'ambike pamakhala palibe chizimba. Kudziko kuno kuli anthu ambiri bilifa mudzapesa patapata kumasavula nsapato kukhwima. Bilifa ndi akapolo achuma amangofuna dzina lawo kutchuka koma iwo chuma sakuchinjoya. Ndimati ndinene ponya kudzanja lamanja la Yawe. Dzanja limene ukalemera umalemera mwamtendere. Dzanja limene ukakola nsomba zako umazidyanso. Dzanja limene umanjoya. Bilifa ndikunena ndi ambiri akuponyabe kumanzere sumakola Njangata univomereza abusa ine ndiponya eka ndikukola inte koma ndikumangokola tusipa tija towawa tanchenga sungathe kuti tafuna bwino akola inte koma akola tusipa tija tanchenga kodi ntanyanja chani kantakuchirwa timakhala tanchenga kuti utiphike ndekuti utipitse ndi madzi temusi 7 pereka madzi kuchapa kutaya kuyika madzi kuchapa kutaya kuyika michenga m'masomo nsemu endi ngati ungaphike choncho bilifa udzidya michenga yokha ndipo ikhoza khala michenga ambiri kupasa nsombazo wayi sadadzichape. Ndikunena kuti kudzanja lamanzere umakola nsomba koma zamchenga umakola inte kumeneko koma timaponya umakola kumanzere bilifa umakola inte koma timausipa chabe. Koma ngati ukufuna dzukulu tamvera mawu a Yesu. Ponya kudzanja lamanja la Mulungu udzakola nsomba zasikulu udzachita kuposa kudzanja limene. Anthu adzadabwa nayo kudzanja limeneli. Khoka kosidzang'ambika kudzanja limeneli. Mtendere udzapita patsogolo kudzanja limeneli. Ena mabanja awo adatha chifukwa cha chuma wayi adapeza chuma koma khoka idang'ambika. Ena nawo adafa chifukwa cha chuma wayi adapeza chuma koma khoka idang'ambika. Zotsatira zake inde ali mchuma koma banja alibe, ali ndi mchuma koma ana alibe, ali ndi chuma inde koma nchokhwima ichi kudzanja lamanzere. Bilifa mukupempherera mbali iti mumasala kudya inde ambuye alemekezeke koma mumakhala muli mbali iti kumanzere kumanja kumanzere kumanja ambi ndio baba riamandolo wa kumanzere samamveka sala kudya kuchita uchimo kumanzere bilifa sizimamveka. Kumanzere bilifa sizimaenda. Bwera kudzanja lamanja. Bwera kudzanja lamanja la Mulungu sononga zinthu. Bwera kudzanja lamanja la Mulungu udzakhala mchimwemwe. Bwera kudzanja lamanja la Mulungu udzidya chuma chako. Bwera kudzanja lamanja la Mulungu ukhala ndi maumboni. Bwera kudzanja lamanja la Mulungu akupasa mphatso za Mzimu Woyera. Bwera kudzanja lamanja la Mulungu mpingo wako udzakula. Bwera kudzanja lamanja la Yawe udzakhala mchimwemwe chonse bilifa. Bwera kudzanja. Mukudziwa kumanzere anthu akumanzere samachita bwino. Tili modzi na Mulungu buku lija la Mateyu
Matthew chapter number 25 kuyambira verse number 31 anakuti moyo osatha ndi kulanga kosatha. Verse number 31 ati pamenepo mwana wa munthu adzadza mu ulemerero wake ndi angelo ake pamodzi naye, akuti pomwepo iye adzakhala pa chimpando cha kuwala kwace, ndipo adzasonkhanitsa pamaso pace anthu onse a mitundu yonse, ndipo iye adzalekanisa iwo wina ndi nzake monga m'busa alekanisa nkhosa ndi mbuzi, nadzawalekanisa nkhosa kudzanja lamanja koma mbuzi kudzanja lamanzere. Believer, Yesu akadzabwera ati dziko lonse adzayisonkhanisa, manenedwe onse anthu atumbuka ayawo asena akhoza angoni alomwe tonse pamodzi ndi adzalekanisa, adzatenga nkhosa zonse kudzanja lamanja, mundimva, mbuzi zonse kudzanja lamanzere. Believer, pali malo awiri, kudzanja lamanja la Mulungu kapena kudzanja lamanzere. The verse number 34 akuti pomwepo mfumuyo idzanena kwa iwo akudzanja lamanja, idzani kuno inu odalitsika a Atate wanga, lowani mu ufumu okonzedwera kwa inu pa chikhazikiso chache cha dziko lapansi, pakuti ndidali ndi njala ndipo mudandipatsa ine chakudya. Akunena zambiri apa, atatha kulankhula ndi akudzanja lamanja adzalankhulanso ndi akudzanja lamanzere. Verse number 41 akuti pomwepo iye adzanena kwa iwo akudzanja lamanzere, chokani kwa ine otembereredwa inu ndi njerekezi ndi amithenga ake. Kudzanja lamanzere, Believer, kulibeko cha ulemu. Mundimva, gulu iyi ya anthu imene dzasonkhanitsidwe kutha kwa pansi pano, ena dzakhala kumanja, ena dzakhala kumanzere. Ndine ndi funso, Believer, dziko ikamatha udzakhala saidi iti ya Mulungu? Pali malo awiri okha, kumanzere kapena kumanja. Ena amadzipusisa, ena amadzinyenga, amanena kuti ineyo sindili kwa Mulungu, sindili kwa Satana, koma ndili mpakati, sindine Mkhristu, sindine wachikunja, koma ndili mpakati. Believer, tamvera, palibe amene alili pakati. Endi mkuchikunja ndi Chikhristu palibepo pakati pawo. Endi pakati pa Mulungu ndi ndani? ndi Satana alibe pakati pawo. Believer, mundimva, saka palibe kagulu kena kuti kali pakati, palibe. Usadzinyenga, usadzipusisa, usadzinamize, palibe amene ali mpakati. Ngati suli kwa Mulungu pomwepo, tamvera, uli kwa devil. Ngati suli kwa devil, automatically uli kwa Yawe. Malo okhala ndi awiri, ndimati mnenene, ndimati mfunse, muli mbaliri. Tikukambirana kukhala kudzanja lamanja la Mulungu. Kudzanja lamanja la Mulungu ndikumene adzayitanidwe anthu. Kudzanja lamanja la Mulungu mumapasidwa ulemu, anena kuti idzani kuno ana anga inu, ana okondedwa, lowani mu ufumu wa Atate wanu umene udakonzedwera inu pa chikhazikiso cha dziko. Ndidali anjala, mudandipatsa ine chakudya. Ndidali mulendo, mudabwera kudzandichezera. Ndidali wausiwa, mudandiveka. Akuti oyera mtima amene adzapezeke kudzanja lamanja adzamfunsa Yesu, tidakuonani liti, tidakudyetsani liti? Akuti Yesu adzayankha kuti mudadyetsa wina m'mudzi mwanu osauka, mudapereka ndalama ku mafuladzi, mudadyetsa ine. Lowani mu ufumu wa Atate wanu, kondwerani, idyererani mmenemu. Amene adzauzidwe zimenezi akudzanja lamanja, akuti pomwepo adzalankhula awo akudzanja lamanzere, chokani kwa ine anthu otembereredwa, anthu oyipa mitima, choka. Kudzanja lamanzere umangochokosedwa, umangothamangisidwa. Pa mtanda padali mbava ziwiri, akuti mbava yakudzanja lamanzere idayamba kunyoza Yesu. Umati mwana wa Mulungu siwe, utichosa sopano ife tipulumuke. Iwe keso mari ni mwana wa Mulungu, akukhomera, akutani zimene adanena akudzanja lamanzere za mwano zonyoza wakudzanja lamanja kumusanzacho kuti iwe sopa Mulungu. Achimwanji Yesu kuti sopa Mulungu.
pompa kumuzambuye Yesu chonde ine ndekha mundikumbukire pamene mukulowa mu ufumu wanu. Yesu adayankha wa kudzanja lamanja kuti lero iwe ndine tonse mparadizo. Believer, akudzanja lamanzere amakhala wopeperako, akudzanja lamanzere amanena zombwambwana. Believer, ukamapeza ena akulankhula zolaula usamadabwe, akudzanja lamanzere ndi choncho. Ukamaona ena akuyenda ntchafu banja, akudzanja lamanzere ndi choncho. Ukamaona ena akulobodoka ndi dziko, kudzanja lamanzere kulibeko chabwino. Ukamaona ena akugona ndi amuna eni, ndi akudzanja lamanzere saopa. Ukamaona ena akuba, ndi akudzanja lamanzere awa. Ukamaona ena sakulimbikira pa mawu, kudzanja lamanzere kulibeko chabwino. Mbuzi ndi mbuzi, endi nkhosa ndi nkhosa, akuti adzalekanisa nkhosa zonse kudzanja lamanja, mbuzi zonse kulamanzere. Budziwa mbuzi imazunza kwambiri. Mbuzi ikakhala pa mpingo imazunza kwambiri. Mbuzi ikakhala pa gulupu imazunza kwambiri. Mbuzi kubweresa mgwedegwede pa gulupu atadzazika mbuzi zonse kudzanja lamanzere. Mbuzi zonse adzazithamangisa, mbuzi zonse adzazitentha. Koma nkhosa zonse zilowa mu ufumu wa Atate. Ndili ndi funso, mukukhala dzanja liti? Muli kumanja, muli kumanzere? Muli saidi iti ya Mulungu? Muli mbali iti ya Mulungu? Akudzanja lamanja la Yawe. Believer, amene ali kudzanja lamanja la Mulungu amalimbikitsa. Wina akafoka amamulimbikitsa. No. Tiende motere, tichite motere. Wakudzanja lamanja amalimbikitsa. Kumanzere kulibe chabwino, chokani kumanzerero. Kumanzere kulibe daliso, chokani kumanzerero. Kumanzere kulibe mabanja abwino, chokani kumanzere. Anthu akumanga mabanja kumanzere. Dzopanda dongosolo kumanzere kwa Mulungu. Mabanja enawa ndi kumanzere kwa Mulungu. Mabanja enawa ndi mabanja mbuzi. Mabanja mbuzi samala. Believer, kumanga banja saidi ya kumanzere achi mbuzi. Mabanja ongo saina. Kodi mwa saina mabanja angati? Mwalumbira mabanja angati? Banja anu ichadata chifukacha mudango tesa na basi mudapyesa na mintima kuti wina dakupesa foni yanzake. Pano mapesa naso ni mamuna wina mukumanga so banja chali chichina. Mabanja omangidwa muchimbuzi tamvela. Adzakika kumanzere koma zakuza kuti choka. Ndimati nkudandaulireni tiyeni kumanja. Tikakole koma saononga makoka tiyeni kumanja. Tikakole nsomba sukulu tiyeni kumanja. Mabanja olemekezeka ali kumanja. Mabusiness ovomerezeka ali kumanja. Mtendere wene uli kumanja. Kudzoza kwa mphatso nzimwera zili kumanja. Tiyeni tichoke kumanzere tipite kumanja. Believer, thaya pano imafulumira tisane pamenepa. Tasamukani. Atate, mwana wanu uyu asamuka bwere kumanja. Ayambe kulankhula zogwirika. Kulino mudzamwitana dzalowe mu ufumu wanu. Ayambe kukola, ayamba kalekalo uyu akuwedzabe, akusakabe koma sakukola. Koma kumanja kwanu anthu amakola dzikulu, amakola dzauleme. Amakola dzikulu, amakola dzaulemerere kuti Yesu akwatidwa adi. Madongosolo, mamuna odongosolo, mkazi wadongosolo zili kumanja zosaononga makoka. Zikomo chifukwa mudzilemekeza mdzina Yesu. Waira mtima lonse liyankhe kuti Amen and amen.